Keere le'noonni ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barraho noonketa odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Ayirrada daatanonkenna harunsaanonke xaa yannara wiinamunni taraabbanni afantanno koronu vayrese taraawo ittisate baalunku qeechanke fullo yinanni Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo widira sa'neemmo. Sa'u lemina shoole saate giddo 2474 mannira laaboratorete buuxo assineenna 13 manni koroonu vayiresenni amadantinota fayyimmate ministere egensiissu. Vayrese leeltinonsari baalunku Itophiyu qansoota ikkitanna baalunku dirinsa tonahonsunni kayse shoyilina lamalu diri geeshsha noore labballo ikkitinota fayyimmate ministerite Dokter Liya Taaddesete egensiissino. Vayrese buuxotenni afantinori settu manni Affaarete qoqqowira Samaraho bande keeshshiinshanni mereershira nooreeti. Mittu manchi Tigrayete qoqqowira Meqele bande keeshshiinshanni mereershinni, mittu manchi Sumaalete qoqqowinni Jigjigu bande keeshshiinshanni mereershinninna mittu manchi kayinni Amaaru qoqqowinni Aliyye Shewa zoone Axxaye quchumi bande keeshshiinshanni mereershinni afantinoreeti. Vayrese afantinonsari baalunku gobbara harate dhagge noonsare ikkansa Dokter Liya Taaddeseti buuxissino. Wole widoonni beroo barra mittu manchi Addis Abebunni xiwanunni hurinnoha ikkanna xaphoomunni Itophiyaho vayresetenni hurinno manni kiiro 105 iillino. Vayresete ledo noohunni xaa geeshsha sajjina honse kumenna shoolina settu mannira buuxo assinoonniha ikkanna xaphoomunni Itophiyaho vayrese afantinno manni kiirono 201 iillino. Xaa yannara 158 manni hikkiminnu aana nooha ikkanna 106 manni hureenna ontu manni lubbamino. Lamu manni kayinni Jaappaane gobbansa higgino. Odoo Faana Biroodikaasting Korporeeshinetenni afi'noommote. Koroonu vayrese Kovidi tonahonsete fayya gargadhate, ittisatenna iillishshanno gawajjo ajishate fulinoha wiinamu yanna lallawa ayirrissannokkinna loosu aana hosiissannokki bissanna uurrinshubba aana kaajjado qaafo adhinannita Sidaamu zoone farcote biddishshi egensiisi. Biddishshu sooreessi kalaa Burqi Buxxuulihu hajote aana tuqu xaadooshshubbara xawishsha uyino. Tekane Tesfaye. Koroonu vayrese Koviid tonahonse gargadhate, ittisatenna iillishshanno gawajjo ajishate hende fushshinoonni wiinamu yanna lallawi kiiro sase lame kumenna tonaa lamete garinni addi addi hoolloonni assootubba afantanno. Kuri hoolloonni assootubba diiga higgetenni xa'misiissanno. Mittu barcimira woy xarapheezira qooxeessira gaangaawira sasu manni callu ofollanno. Hakkuno ofollannohu jajjabbunnita lame qaafo xeerti're ikka yitannoti baatto kaddanniiti dinoohu. Dikaddanniiti noohu. Kunni daafira tenne dagoominke afe kaeentinni lallawu no yinamu yanna lallawi kunino tenne hoolanno daafo loosu aana hosiissawo. Anga amande dawoe dinanni yaannota lallawinke hoolawo. Sunqamme dawoe yinannita kuni wiinamu lallinna lallawi hoolanno ittisawotiiti. Difajjanno. Seeru seejjo mine marre ka'neentinni usurame no fiixa woy seeru seejjo mine nooha xa'ma didandiinanniti lallawu hoolannoti. Qaaqquullu gangalatannowa, booharannowa marre godoshshiisha didandiinanni. Gangalatawo gede difajjinanniwata lallawu hoolannoti. Tini hurra noose. Mannu gamba yee leellannowa, lamu sasunna shoolu aleenni ikke leellannowa wona yineemmota tenne maaske woy diphinanni uduunnicho horoonsi'ra lallawu aana noo worroyireeti. Konne lallawa jeefisate fultino wodhi-woro shoole xibbenna leyana lee lame kuminna tonaa lamete aanano seekkite wortanno daafo tini kaajjite leellara hasiissanno. Dagoominke higgete aliidimma lallawu kuni hoolannore hoolate fajjannore assateeti. Konne kaajjinshe ha'raati hasiissannohu. Sidaamu Zoone Farcote Biddishshi Sooreessi Kalaa Burqi Buxxuulihu yannate hajubba aana tuqu xaadooshshuwara xawishsha uyi yannara xawisino garinni, lame lekka motorra lallawa diigatenni dagate fayyimma aana gawajjo iillishshanno injo hala'lado ikkasenni mangiste adhitanno qaafo noo gedeenni heedheenna dagano qoropho assi'ra hasiissanno. Hodhishshu kaameellano fajjinoonnihu gobbaanni hogobbannonna taariifete aleenni baatisiissannoha ikkiro qaafo adhinannita coyi'rino. Oofaanchu callu haranno gedeeti fajjinoyihu. Tenne saibbo assite wirrite loosate ikkitooti noohu. Tennera woraddante nookko katamu gashshoottankera hajo la'ansa bissa poolise, tiraafikete ragaanni loonsayi loosi jawaatu loosamaano. Tini noo gede ikkite heedheenna xaano lame sase hogobbe leella, wirrite ha'ra, Qolteeti wirro higganni noohu. Kunni daafo daganke di isooti shorrineenna uurra hasiissannohuna digiddeemmo ani xisso tini taraabbawo mini'ya adhe ha'raa noomma adhe ha'raa noomma yitannota daganke afa hasiissaawotiiti. Koroonu vayrese gargadhate seeru seejjo mine, polisete borro mine, fooliishshote mine afantannorira, yoo uyininsakki keeshshitinorira, uyinoonninsa gumulo 3 diri woroonni noorira, usuru mininni fulate harancho yanna calla gattinonsarira, dirinsa 59 aleenni ikkinonsarira, hattono qaaqquulle amaxxitinonna jajjabbu amuwiranna wolootta higgete seejjamaanora maaro assinoonnita buuxisino. Tini xisso iillitino wote jawa jaddo iillishshanno yitawote ledo misiisante gobboomu deerrinni qoqqowu deerrinni 1250 ale ikkanno manna maarotenniiti fushshinoonnihu. Ninke ragaannino 11 11 ledo amisiisante ka'eentinni hulluullammeenna kissensa dinyetenni heedhe harunsitanni noori buuxo assinanni qorto assinanni mininsara tidhantawo gede assine 212 ikkitawore kayinni seeru seejjo mine harunsitaa keeshshitewore dagate ledo assinoonni hasaawinni baalunku co'o yite ka'eentinni tenne xisso ledo amisiisameehunni mininsara hadhanno gede assinoyi. Xaa anga 3 manni callu ninke ragaa buuxameehu xaphoomunni 20 ikkanno manna qoqqowu ledo halammeno ninke qoqqowi deerrinnino akkalu albi qoqqowi deerrinnino 20 ikkanno manni tidhame ka'eentinni maatesi ledo karsamanno gede assinoyi. Maaro assinoonninsa seejjamaano dagate giddo karsantuhu gedensaanni wirro albi assootinsawa higate malaatta leeltinotanna qaafo adhate injaanno gede dagate ledo halamme loonsanni hee'noonnita xawisino. Seeru seejjo mini fushshini wote wirro soqa, moora, bute xooqa tini hala'litaati dagganni diiru kuni xisso daggeenna la xisso gargadhino noommuna higgete aliidimma uurrido dinoyi. Hunaano dagate giddora higge ka'eentinni hakkiicho goda kalaqidho dinoyi. Higge difajjitawo. Tenne daganke afa hasiissa diamadesiissa. Kunni daafo higgete aliidimma aye yannano higgete worroonnirichi shiimuno qorxikkinni ledotella Covid 19 gargadhate fulino lallawi albi higgubbanke noo gara ikkite heedheenna fulino lallawaati. Konne lallawa albi higgubba irkisanno garinni la'neemmo ikkinina hiiqqawo ikkito daggawoti daganke giddo togoorichi leellanno daafo tenne assitannore daga sayisse hasiissa. Kalaa Burqi ledotenni vayrese gargadhate ittisatenna iillishshanno gawajjo ajishate hende fushshinoonni lallawa diigganno bissanna uurrinshubba aana aantetenni kaajjado qaafo adhinannita buuxisino. Konne lallawa agarre baatto kadisiisawo gede assine ka'ne baxxeehunni daga gamba yitannowa hodhishshunniwa sagalete minna wole owaante gamba yine uyinanniwa lallawu worannohu gobbaanni ha'nikkinni jawaantummoro xisso tenne gargadha dandiineemmo daafo daganke tenne affe ka'eentinni illacha tugge baalunku halamme lubbo daganke gatinso ninketano meessinketano gatinso taata sokka sayisateeti. Sidaamu zoonera koroonu vayrese malaatta noonsa mannoota badate minunni mine ha'nanni assinoonni gaadinni 117 kume manna buuxo assineenna 50 manni aana vayresete malaatta leeltinota fayyimate biddishshi egensiisi. Xa noo akatinni zoonete giddo vayresetenni amadamino manni dino yaa didandiinanni yiino biddishshu sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu. Tenne odoo tittirono Tekaan Tesfaye qixxeessino. Sidaamu zoone fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu koroonu vayrese gargarooshshi aana loosantanni afantanno loossa lainohunni tuqu xaadooshshuwara xawishsha uyino. Xawishshisinnino vayrese olliicho zoonna giddo leellasenni Sidaamahono jawa yaaddo ikkase buuxisino. Wolayittu ledo dannu xaandeemmo, Alaawu ledo dannu xaandeemmo, Kambaatu muleeti, Hadiyyu muleeti, Silxe, Guraage kuri zoonubbara tenne saatera tini xisso leellitino. Kuni manni dagoomittetenni miinjunni ninke ledo kawa ka'a higayi harayi leellaahaati ikkaahu. Tenne xisso taraawo xa hee'noommo yannara kawa aleenni noo zoonubba antsaareeno la'neemmo woyte hala'laduyi dagate giddo e'e leellitaa ikkase kaima assate dagoomu qorowosi lede kae kaajjisha hasiissawo yitaatanna ninkewano tini xisso xa hee'noommo yannara hee'ra dandiitawo yitawota seekke amade tenne likke qorophenire qoropha hasiissawota. Biddishshu sooreessi dagoomu konni albaanni umi qooxeessira mittu manchi vayresetenni amadami yannara qoropho assire xa kayinni duuchu manni amadamanna hattono reyanna la'anni hee're deamanni nooti lowonta yaachishshinonke yino. Dagoomu konni albaanni mittu dhiwamaanchi leelli yannara baalu mase qorophee yinayita qorowooshshu hayyo Garuyi loosu aana hosiisate ragaagi hariyo. Tini xisso kiiro lexxitay fafowa xeertowa no yinoyeti shiqqite nafarira higge daggay noota kaima asse hatteera ikkitawo qorowo lede hara hasiissawo. Agadhe taraabbawo doogoyi umo'neno maate'neno xaphooma dagoomano agarre yinayita tee agarate ragaanni assinay woy umosi gatisate assay noo millimillo la'neemmo woyte lowohunni deamme nootaati. Kullayere baala macciishshay biso assirayti daanni noohu. Tini kayinni deisiissay noonke. Hee'noommo deerri lowohunni mitiimmate giddo e'neemmo yanna giddooti xa marre hee'noommo. Haammatu manni tenne xissoyi amadama dandaanno yine piridikte assinanni hee'noonni woyinim albillicho togo ikka dandaanno yinanni yanna xa hee'noommo yanna ikkitukki albillicho noota ikkitinota seekkine afa hasiissanno. Ko daafo xa hee'noommo yannanni jammare kuri malaatubba leellitanni dagganni no. Zoonete deerrinni vayiresete malaatta noonsa mannoota badate minunni mine ha'ne assinoonni gaadinni xibbenna tonaa sette kume manna bandoonniha ikkanna lemiina ontu mannooti aana koroonu vayirese malaatta leellaseno buuxisino. Minuyi mine e'nanni malaatta afidhino manna baala xinqine marammarranni ha'nanni hee'noyikki daafo sa'u yannara bande anfoyikki daafootilla ikkiina giddonke xisso dino yineemmowa nookkita seekkitine affinara baxeemmoti no. Noota kayi badate xa fayyimmate ekistenshineno fayyimmate ogeeyyeno minunni mine tartayi wonanku yeemo malaatta noo manna baddayi malaatta afi'rino manniwiichinni naamuna woy saampile haa'nayi ha'nayi hee'noyi garaati noohu. Jammarro xa tenne yanna geeshsha kiirotenni xibbenna tonaa sette kume manna ikkannoha minuyi mine tarrayi xa'matenna tenne xisso malaatta afi'rinohanna afi'rinokkiha badate looso loonsoyi. Tenne loonse koloosinni bandoonni manni giddo malaatta afi'rinohu kiirotenni lemiina onte manna ikkannohu malaatta afi'rinoha ikkasi bandoyi. Konni manniwiichi naamuna haa'ne buuxote looso loonsoyi. Assinoonnihunni kayinni tenne xissora reqecci yiinokki manna ikkasi buunxoyi. Dagoomu tenne fayya gargarate ha'nanni hee'noyi harinshora hale ikka hasiissanno. Hale ikka hasiissanno. Buusano noosi manni ane la'e''e, iibbabbillu noosi manni ane la'e''e yaa hasiissanno. Umisinni kakkae. Amma'note uurrinshubba gaangaawirano deama leeltannota xawisinohu kalaa Belayne, gobbate geerri, amuwunna wedellu agaramannonsa qeecha fultanno gede woshshatto shiqishino. Mannu mine minensa Magano huucci'ranno gede assitayi sa'ino. Xa kayi hee'noommo yannara kawii fulte tini xisso gobbankeno ba'e kalqeteno ba'eo yine xawishsha uunirooti birewa hinge dangeemmo. Hattoo xawishsha uyinoyekkiwa xissamaano lexxitanni heedheenna beetekiristaanubba fanne e'e magansi'rate ragaage harayi no. Magansi'ra ragaaga harayi no garaati noohu. Tini yaa mayyaate? Ki'ne hundaanni galteemme bissa mayibere miimenaane noowa heedhe Magano huuccidhanno gede assa, noowa heedhe Magano magansidhanno gede assa hasiissanno. Mannu songaokki gede, wi'la heedhu ikkiro haransinanni gede, wole mannu gamba yaannoti babbaxxitino rayibba heedhanno, hee'raworichi hee'rawo ikkiro tini xisso sa'a geeshsha wole yannara sa'awo gede assa hakko gari mala mala hasiissannona konni gari gumulay hara hasiissannota gobbate geerrira kayisa sayisa baxeemmo. Fayyimmate haja labballunkunni meentu kakkai ikkiro, meentu gumula dandaanno ikkiha ikkiro jawunni dhibbu taraawo konni albaannino ki'ne fayyimmate olanto ikkitine jawa fayyimmate handaari loossa gumultinay gumulsiissinay sa'ino. Dikko adhine intayre angayre raikkawore hidhinay woyte roorinni xeertinye'ne agadhitine hidha hasiissanno. Hidhitine abbitinoonnire hayishshinannire hayishshe horoonsira hasiissanno. Ko'ore kayinni galeenna horoonsira hasiissanno. Aanasi noo uduunnichi hashsha gale lemiina shoole saate iilli gedenoonni aanaho noo vayirese reya dandiitanno. Tenne yannubba mereero reyitawo rayino heedhawo. Hakkoye gedenoo kayinse horoonsi'nayita ikkiro ikkinnina hakkoye gobbaanni assineemmonna ikkineemmo ikkito xiwanaho reqecci assitaata ikkitinota ooso hayishshidhawo gede assatenni ooso wole ooso ledo konni albaye noo gede hadhe godo'late woy luulate hadhawokki gede assatenni jawa qeecha fulawo ayeti yiniro amuwaho. Koroonu vayrese gargadhate qotira daga wolootta dhibbuwannino gawajjantannokki gede loonsanni hee'noonnita Sidaamu zoone fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu egensiisi. Biddishshu sooreessi koroonu vayrese Covid tononsete fayya gargadhate zoonete afantanno addi addi mereershubbara vayresete malaatta buuxo assate qajeeltino ogeeyyenni gaamme loosu giddora e'noonni yiino. Sidaama mereersawo darga Daayye laabiraatoorete ogeeyye naamuna haa'rate uduunne adhitanno gede assinoommo. Boona assinoommo, Daarrate assinoommo, Alatta Cuukkote assinoommo, Alatta Wondo assinoommo, Yirgate, Lakkote kuri hospitaalera noori koye looso kaajjinshe haa'ne ha'nummo ikkiro umikkihunni yannanni xisso bande anfe yannanni hasiisanno hikkiminnu owaante woy gargarooshshu owaante aatenninna dagoomuwi hattoo malaatta afi'rino manni xissote reqecci yiinohu baxxawo gede assine isono gatinseemmo dagankeno gatisa dandiineemmo yitawota seekkine anfe tenne hajora fulte milli yitawo wolqara hale ikkatenni uminkewiichi agaramawo qeecha fula hasiissawo yitaati heedhawoe. Koroonu vayrese gargadhate waatira daga wolootta dhibbuwannino gawajjantannokkinna lubbonsa hooggannokki gede loonsanni hee'noonni yino. Bashshonku adhitinanni owaante baala islanchimmase leddino garinni hasiisaworicho kawiidino dirrinsanni hee'noonni gari afi'ra dandiitinannita affine ka'ine horoonsi'ra hasiissanno'ne. Deama dihasiissanno. Koroona calla yinanna wolu dhibbi daganke shaa dihasiissanno. Wole gargarooshshu hoolleemmo xisso daganke gawajja dihasiissanno. Fayyimmate keellubba, fayyimmate xaabba tenne koroonu xisso calla ikkitukki wole xissorano daganke reqecci yitannokki gede ki'ne ragaannino dagate rosicho uynayire rosicho aatenni daga reqecci yitanno yite lubbantannokki gede mittu manchi lubbono hooga dihasiissannonke xa hee'noommo yannara yaanno garinni amande sharrama loosa hasiissanno. Ripoorterichinke Tekaan Tesfaye odoo garinni, biddishshu sooreessi hoowensa giddoonni seeda yannara owaante uyitukkinni uurrite afantanno ambulaansubba lainohunni gaazexanyootu kayissino xa'mora dawaranni muli barrubbanni looso hanaffannota buuxisino. Wole xisso gede xissamaancho ikkinowa anfi ikkiro, malaate afi'rino manna ikkinowa anfiro wole amuwaho gobbayi noo ambulaanse hogombe didandiinanni. Tenne xissora koye la'inanni hee'noonni ambulaanse roore tenne xisso gargarooshshi aana hadhanni noote. Xisso tenne ledo amadisiinse balanxe teera illacha tunge ha'no yitawotaati amande ha'nanni hee'noonnihu. Wole injo tennera gobbaanni nooti nookki daafo xaano tenne dagaanti agarte gargartanni noohu. Eelaho dirriteenna woradda mitto ragaye amate owaante uyitayi wole ragaye ise assineemmo yitawo ikkiro Ama hatti duuchanti hakkoye gede no hakkoye makeena imanni tenne xissora reqecci yaannohaati ikkannohu. La'inanni heedhinoonni ambulaanse ambulaanse anganke owaante uyitanni nootaati ikkite leeltannohu. Anganke nooti gargadha callate yiino sooreessi, giddonke xisso leelturo jawa gawajjo iillishshara dandiitannohura daga yinoonnire assatenni seekkite gargadha hasiissannota qaagiissino. Waajjishshawo, dadillissawo gargarooshshe callaho anganke noohu. Sidaami daga tenne affe anganke noori uminke umonke agarreemmore calla ikkinota affe teelikke qoropha hasiissawo. Qoropha hasiissawo. Kullire macciishsha hasiissawo. Ikkenire ikka hasiissawo. Gargarooshsheho worroonni doogo, dikko fultooti, amma'noyiwa e'o, amma'noyiwa gamba yinayiwa martooti, wi'layiwa martooti yinayita yinire adhe loosu aana hosiisa. Loosu aana hosiisa hoongeemmo ikkiro ga'a agurre xoonqeemmorichi kalaqamara dandaanno. Reyinoha madaarreemmokkiri kalaqamara dandaanno. Dikkote fulle qarreennanke tidhineemmokki yanna daggara dandiitanno. Sidaamu daga gashshooti giddo afantanno poletiku paartooti mereerinni Biltsiginnu paarte, Sidaamu wolaphote millimmo siaani, Sidaamu daga mittimmate dimokiraasete paartenna Sidaamu dimokiraasete paarte koroonu vayrese koviidi tonaaonsete fayya korinni gumulloonni higge mengistete hedonna doorshu albillittete sa'a gara ikkase xawissu. Paartootu hajote aana gaazexaawe xawishshinni uurrinshansa xawissino. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Shoole miiliyoone aliidi manna amadde lamu xibbinna settawu kumi aleenni ikkanno manni reyora kora ikkitinoti koroonu vayrese Covid tonawonsete fayya kaimase Chayina Wuhaani gashshooti assidhe techo kalqe yaachishatenni aleenni kalqete deerrinni ontayina shoole gobbuwa gobboomu doorsha ittissino. Itophiyahono gobbate deerrinni assinanniha ontikki gobboomu doorsha daanno woxawaajji agani giddo assate dinye amandirono fayyate taraawo hala'litanni harasenni doorsha harisa dandiitannokkita gobboomu doorshu boorde faajje assase qaangannite. Konni kaiminni Covid tonawonsete korinni doorsha seedisanna higgete doorsha yaanno uminni Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu leellinowa mangiste heewisamaano poletiku paartooti ledo hasaawa assiteenna dagate riqiwamaano amaale mine diiga, wiinamu yanna lallawa lallawa, bayiriidi seera woyyeessanna bayiriidi seeri tiro xa'ma yitannoti shoole doorshuwa shiqqeenna hasaawa assinoonninka. Biilloonyu aana noohu dagate riqiwamaano amaale minino shoolente mangiste shiqishshino doorshuwa aana hasaawa asse Hedubbate jawaatanna laafa midaado keene shoolki hedo yaano bayiriidi seeri tiro xa'ma yitanno amado aana rooriidi huuronni kaajjishino. Konni kaiminni gobbate deerrinni babbaxxitinno hedo ka'anni afantannoha ikkanna heewisamaano poletiku paartooti uurrinshansano xawissanni afantanno. Sidaamu daga gashshooti giddo afantanno poletiku paartooti mereerinni Biltsiginnu paarte, Sidaamu wolaphote millimmo siaani, Sidaamu daga mittimmate paartenna Sidaamu dimokiraasete paarte gumulloonni higgemengistete duranna Doorshu albillittete saa aana uurrinshansa xawissino. Tini koye heedheenna xa tenne yannara doorsha assino yinummoha ikkiha ikkiro doorshu bahiresinni xeerti'nanniha ikkikkinni mannu mannuyi gamba yaanno. Ku'u ko'oyi ledo xaadayi, ku'u ko'oyi ledo gamba yaa malamayi madirakubbano assinanna hasaawano assinanna togoonni ha'nayiho. Uduunnichu basete base ha'ranna taraawanna mannu basete base taraawanna togoo loonsayi loosootina tenne fajjiniha ikkiha ikkiro Mitteenni amadamme goonfo yaate gobbaanni wolu doorshi no yine diadhinanni. Koye daafo doorshu bordeno, gobba massagganni noo mangisteno, uurrinshankeno balaxxawoti manchi beetti lubbo gatate daga qidimiya afi'ra hasiissawo, dagate heeshsho balaxa hasiissawo, keeraanchimma dagayiti balaxa hasiissawo yitawatenni amaddino aqwaame woy uurrinsha Sidaamu gashshooti Biltsiginnu paarte woy durimmate paarte irkissaata ikkitinota tini aqwaameno adhinoyeti tiikkilenyanna mangistenkeno dagate riqiwaanono doorshu bordeno tini tequamubba woy uurrinshubba tikikkilenya dagate wuggininna afidhino dagate tequami ikkansa buuxisiissinota ikkitino daafira ninkeno ninke garinni tenne aqwaaminke ikkitinotanna tenne irkinseemmota afisatenna buuxisateeti. Xa mircu saeotera aqwaame ajawsiro lamenna sase aqwaameeti Itophiyu giddo hadhanni nooti. Mitte aqwaame hadhanni nooti mircu hakkuyi barri geeshsha ikka hasiissanno yitawo aqwaame no. Layinki aqwaame hadhanni nooti mircu hakkuyi barri geeshsha ikkikki gatino daafira tini shiqqino shoolente ammaaraaceno higge woxxe ikkitino daafira hakku barru yinayihu Maskarami macarrashi goofiro godo'le gooffino yitawote. Higge mangistaawi siraate dinona silezi paarte nooti baala gamba yite ka'entinni mangiste uurrisidho yitawo aqwame layinkite. Siaani kayinni la'anno Siaani calla ikkikkinni gobbate darajinni madirakete ledo no duucha paarte mittee loossanno. Konne coye fincite xinqite ka'eentinni higge mangiste higge mangistaawe siraati diigame gobbankera dixaqqamanno. Barruno saeenna godo'le gooffo yine ka'neentinni haaroo coyeno dijammarranni. Hakkuyi daafira higge mangistaawe siraate iima hee'nenni kuni kuni dhibbaho kuni covid 19 yinanni mikiyaatinni fulinno aschakkwaye awaaje noona tini awaaje loosu iima heedheennano dhibba gargadhate widira tukurete uyno yitawo aqwaameeti amaddino. Hakkuyi daafira Mangiste turgume hasi'nannita hattee doogo ha'ne Maganu kaa'leenna kuni dhibbu manninke iiminna gobbate iimi kairo mangisteno tefokakaari paarteno gamba yite ma'litanno ikkinnina godo'le gooffino yine ka'ne hinge mangistete siraati diigameenna diinjaho mannaho yitawo aqame amadino. Gobba yannatenni kalaqamino bashshitinni gawajjantanna Mirca kayi ha'risa, mircu kayinni hizbete ledo gamba yine loonsanni loosooti. Gambooshshu loonsanniho. Ku'u-ku'ira xaadanni sibsaba assay babbadameo babbadameo garinninni ha'rate kawa ka'a higanni loonsayiha ikkino daafira mircu konni bashshiti ledo ha'rate diwoyyaahooti. Higge mangistete turgume xa'mi'neemmo woyim hatte hasi'neemmo yite ofoshshiishshino coyi ninke paarterano adhamannoho, adhineemmo adhineemmo gede ninkeno gumulloommo coyeeti. Sidaamu Daga Dimokiraasayete Paarte doorshu seeda dagate fayyimma ledo amadantinote. Duuchunku sharrammeemmohu daga heedhurooti. Gobba heedhaahuno daga heedhurootina doorshu sa'a wo'munni wo'ma garaweeti Sibdepu adhaahu. Heewisamaano poletiku paartooti dagate fayyimma balaxo uynannita ikkasinni Kovidi tiroonsete fayya ittisate assinanni sharrora dagoomu hedo bowirsi're fayyatenni gatanno gede gutunni loossannotano buuxissino. Ayirrado daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti. Aanteteno baarwidiina afi'noommo taje widira sa'neemmo. Ameerikaho koroonu vayiresenni reyino manni kiiro settaa kume aleenni ikkitinota xawinsi. Wole widoonni Faransaye, Ispeenenna Ruusiyu worte keeshshiishshino ittishsha kayisa hanaffino. Joon Hopkins Yuniversite taje garinni Ameerikaho Covid tononsetenni reyino manni kiiro settaa kume iillitinoha ikkanna mitte miiliyoone aleenni ikkanno manni kayinni xissotenni amadaminota xawinsanni. Kalqete deerrinni shoole miiliyoone aliidi manni amadaminoha ikkanna mitte bixxille shoole miiliyoone kayinni hurtinota xawinsoonni. Lame xibbena settanna lame kume onte xibbi aleenni ikkannohu kayinni tenne fayyanni lubbamino. Wole widoonni Ruusiyu techonni hanaffe ittishsha shaashsha hanaffurono sa'u lemina shoole saate giddo calla tonaa mittu kumi lewu xibbina ontayo lewu manni haarotenni amadaminota buuxinsoonni. Xaphoomunni gobbate giddo lamu xibbina lemina mittu kumi sasu xibbina shoolina shoolu manni koroonunni gawajjameenna lame kumi aleenni ikkannohu reenose. Faransayenna Ispeene lamenti Awuropunni lowohunni gawajjantinori fayyate taraawo ittisa dandiinanni wolqa ledo taashshatenni ittishsha suutunni shaashshinanni yitino. Afriku gobbuwanino albaanni worte keeshshiishshino ittishsha ajisha hananfoonniha ikkanna Wodiidi Afrikinna Senegaale mite mite ittishshuwa shaashshitanni afantanno. Ikkollana kayinni vayiresete taraawo barru kiiro lexxase harunsitanni afantanno. Odoo babbaxxitino dogubbate bu'anni afi'noommote. Ayirrado daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andi Lili Qaasimihu. Baalunku koroonu vayrese taraawo ittisate qeechanke fula hasiissanno yineemmo. Keerunni.